Тываның Баштыңының даалгазы-биле Көдээ ажыл-агый яамызының специалистери республиканың ажыл-агыйларында мал бажының санаашкынын чорудар хемчеглерге белеткенип турар. Чижээ, Өвүр кожууннуң «Адарган» унитарлыг бүдүрүлгезиниң директору Владимир Ооржактың дыңнадып турары-биле алырга, көдээ ажыл-агый бүдүрүлгезинде ниитизи-биле 900 ажыг сарлык, 5800 ажыг шээр мал база 62 чылгы бар. Бис черле чылдың боттарывыс болза мал бажын болза санап, шүлеп ап турар бис. Чартык чылда оон ай санында отчёттап, чыл төнчүзүнде дээн чижектиг мал бажын санаар дээри чогум шуут шын болуп турар. Чамдык бүдүрүлгелерниң, чамдык черлерниң болза малының бажы саазын кырында-даа чоруп турза, хүннү ынчап барар. Шын мал бажын тодарадыр дээр-ле болза, чартык чылдың, чыл төнчүзүнүң дээш шак мындыг санаашкынны чоргузары эң чугула болуп турар. Ол санаашкын чоргузарының талазы бис чартык чылдың түңнелдерин боттарывыс болза үндүрүп орар бис, ам кажан бо улус боттары болза дужаал таварыын, артыышкынын чорускаш болза, улуг комиссия келгеш санаар. Мону бистиң санап каан санывыска олар та бүзүрээр, та бүзүревес. Боттары кады турар. Кады турар албан комиссия. Мал бажын статистиктиг сан-чурагайларга дүгжүп турарын чедип алыр база ону чечилдээр ажылдарже Өвүр кожууннуң көдээ ажыл-агый эргелели онза кичээнгейни угландырып турар. Бистиң кожуун девискээринде база декабрь айда-ла база кожуун чагырганың айтыышкынын ёзугаар комиссияны тургускаш, кожуун девискээринде туруп турар ажыл-агыйларның мал санаашкынын чорудуп турар бис. Бо ажыл дээрге база кол чугула айтырыг деп билир бис. Ынчангаштың база херек кырында бар малдың бажы отчёт ёзугаар карышпазы-биле бо ажылды чорудуп эгелээн бис. Ынчангаш 2021 чылдың түңнели-биле чоруткан санаашкыннарның түңнелинде база мал бажы элээн чурумчаан, ниитизи-биле 21 муң хире мал бажын база шын чоотка тургузуп, ажылды чорудуп берген бис. Бо айтырыгның кол чугулазын өөренип көргеш, Өвүр кожуун чагыргазының көдээ ажыл-агый эргелели бо ажылды ам чартык чылда, чыл санында, чыл түңнелинде чорудар деп сорулганы салып алган бис. Тыва Республиканың көдээ ажыл-агыйларында бода болгаш шээр малдың баш санын шын тодарадып, санап үндүрер хемчеглерниң кол сорулгазы хожуларны деткиир талазы-биле аңгы-аңгы программаларга чедиишкинниг киржип, немелде дотация акшаландырыышкынны чедип алыры болур. Көдээ ажыл-агый бүдүрүкчүлери янзы-бүрү, янзы-янзы программаларга киржи берген үезинде болза, шын мал бажын статистика ёзугаар көргүзе бээрге, каржыгактар болбазы-биле бо ажыл херек апаар. Программалар хөй болуп тур. Ол дээрге бирээзи болза «Агростартап» деп турар программа бар. Оон эът болгаш сүт бүдүрер угланыышкынныг программалар бар. Өвүр кожуунда «Адарган» унитарлыг бүдүрүлгезинде шупту 24 кижи ажылдап турар. Оларның аразында 14 малчын, сес хире тускай эртемниг специалистер болгаш чолаачылар күрүнениң мал-маганын өстүрүп азыраар харыысалгалыг ажылда хаара туттунган. Бо чылын болза бо коданда болза малчын болза төрүүр хоюндан болза 130 хууну киирип турар. Бо болза ам районда киирген түңнелдеривис-биле бо республикада кирер чемпион киживис болуп турар. Ам ооң соонда сарлык малчыны бар. Ол кижи болза 132 сарлыктан болза 11 бузааны, 101 бузааны ап чыдар. Ол болза республикада кирер, шак мындыг шаңналда кирер ужурлуг кижи. Сөөлгү 10 ажыг чылдарның дургузунда Өвүр кожуунда «Адарган» унитарлыг бүдүрүлге чедиишкинниг ажыл-агыйларның бирээзи апарган. Чыл санында кожууннуң база республиканың Наадым байырлалдарының чемпионнары малчыннар илереп үнүп, янзы-бүрү күрүне шаңналдарынга төлептиг болуп турары өөрүнчүг деп, бүдүрүлгениң директору чугаалады. Үш болза Тыва Республиканың көдээ ажыл-агыйының болза алдарлыг ажылдакчылары, ооң соонда үш өгнүң болза чылдың бо тиилекчилери, чемпионнар дийин, ооң соонда бир трактор алган бис, база чемпион, ооң соонда үш болза генераторлар, движоктар, оон бир болза улуг солнечный батарея. Бо 11 шаңнал дээрге бо бистиң болза Тыва Республиканың болза шаңналдары болуп турар. Өвүр черде мурнакчы хожуларның бирээзинге Тыва Республиканың алдарлыг малчыны, Наадым чемпиону Эртине Ооржакты хамаарыштырып болур. Ооң кады чурттаан эжи, уругларның иези Шончалай Ооржак бо чылын Наадым чемпионнарының аразынче кирген. Бо чылын хой холдааштың түңнели дыка эки эрткен. Совхозтуң 480 баш хою бар. 130 хууга эки алган мен. Черле анай-хураган бажы божун эки болган. Ол дээрге белек хураган чеже анай? Ам 480 баштың 130 хуу дээрге 600 ажыг хураган алдынган болуп тур. 2022 чылдың июнь 1-ниң медээзи-биле алырга, Өвүр кожуунда ниитизи-биле 12 муң ажыг бода мал, ооң иштинде 6 хире муң саар инек бар. Оон аңгыда 134 муң шээр малдың 78 муңу төрүүр хой. Ол ышкаш 7 муң ажыг чылгы малдың 3815-и төрүүр бе болур. Ооң-биле чергелештир 1500 сарлыктарның 800 ажыг хирези төрүүр сарлыктар дээрзин көдээ ажыл-агый эргелели дыңнадып турар. Мерген Ондар, Владимир Сюртук, Айдың Куулар, телекомпания «Тыва 24».